Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, ia, i le mamalu o si o tatou atunuu. Mafai foi ona tatou faatasi i luga o upega tafailagi. Ioe. Ia, ma i latou o lo o tapuaia, oh, ka tasi, lua, tolu pasi e tutu i fafo i i. Ah, tolu pasi ma le fa la i luga o le auala e le i tau, e le i toai taunuu mai i eleele o Kolokota. Ioe. O le tapuaiga o le e muliga foi pasi o le piko o le mea lea ua i ai tatou. Ioe. Ae faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, malo lava le folau manuia. Faafetai i lenei foi avanoa po o lenei laolao lelei. Ia, lea foi ua mafai ona tatou feiloai i tatou talanoaga masani. Ia, tatou evaeva. O a mea a fai i le afiafi, tigaina tagata e faigaluega, a o a mea a fai i le afiafi ae tatou le eva, aua le toe kiia ni TV. Seiloga e uma tatou evaga faatoa ki tou TV. Ioe, o outou ia e fua atu ai le mea, o outou ia e mafuta mai Amerika, aua e pei o matou ma Niu Sila e taimi tutusa. A o outou ia Amerika, Alaska, ma isi atunuu faapena e fai si, o lea ua tea le 12 i le taimi nei pe 5 itula e muamua ai outou, pe 4, o outou la lea e popole atu i ai. Ia, ae ona o le tau faasoasoaina o taimi ma nisi foi o polokalame e pei ona i ai. Ia pei lava ua masani le tatou taimi i le taimi lenei, o le afa o le 8, a foi o le ta o le 8 i le afa o le 8. Ia tatou talatalanoa ai tatou ia. A alu alu lava la ua e fia tofa, e leai se mea o i ai, fai sau malologa. Ioe, se i e maleifua ifo i le taeao fou, ia ona tatou toe feiloai ai laia lea. Ioe, ia faafeiloai, faafetai i le Atua. Aumai lo outou soifua laulelei ma si ola vaivai o lenei faatauvaa. Ia ua mafai foi ona tatou feiloai, ua outou vaai mai. Lea ua ou luli ifo lava lou ulu. Lou ulu e le kula. E le kula, e le valavala. Ioe. O au lava ia e le lavea i le vaega o le au ulu kukula. A o le mea foi mo le tagata ulu kula, o lona tamaliiaga lea. Ae i ai isi ulu kukula sole ua matua mumusu lava i le kula alii. Ae ese le manaia o le tatou vaai atu foi lele pei e ola na o autafa i alu i, ae iila mai luga i i. Fai atu le lau tala, ua ka vaai leaga e i ai uo o le tatou polokalame, ese lou fia matamata i ai foi lea i o latou ao. Foi lele e pei e iila luma i, ae ka mafaufau i ai, e ese foi le mamalu o ia ituaiga tagata faapea. Ia faapea ea o ni ulukula na e le o ni foliga na fai e le Atua. Se i tatou vaai kula a le Fofoga Fetalai, ese le aulelei. Fomo a le Fofoga Fetalai, se i tulou lava le Afioga i le Fofoga Fetalai. Le faapea la ua fai atu, a mea la tatou faia tala a le Fofoga Fetalai. Ko ke faia le mea e ita ai le Fofoga Fetalai a. A le uiga o lau tala, o lea ua pau lea o se taimi ua tutupu ai lou ulu, ua le mageso. Se i tulou lava le faafofoga a le atunuu. A o le mea na i ai lou ulu, kala ifo lava, sole, e tolu asi, tolu asi e fai i le tiniapa ma le asi e fai i le ipopo. Ia vaai, lele, lele lava e kaugāgā mai e le isi tamai ulukula lea o Ieli Moresby. Fai mai, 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 o le ulu, o le ulu, gata e ulukula, o le ulu lea e gaoki mai le lagi, e faavavau. Sao Moresby, lafi e ituaiga lau oe ulukula. Ioe, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe, o le mea lea, ua ou ke fiu, ua ke fia sau ika i luga o le tatou polokalame faapea, la tatou faia tala o pai ma lafai, la vaavaai i le vevesi. So lea ta te vaai atu loa ia te outou, ia Risa Poto, ia sole amata lava le live sole, pei e ege ka ika i ka. O le mea lea i ai, la tau au na alu alu sioki au ia lau aka, ai le faaaoga lou le fiafia. Ioe, pe le faaaoga lou ika. O le mea lea ua ou iloa nei, na ona sau lava i luga i i, li loa. E uma lava le polokalame o li. Ou te le iloa la Brian Meliga le faapea la le vaega. Omai lava tatou te, e a foi nei e faifai malie nai tatou talanoaga. A la e momoli se feau. Na i lo le, lo le alu lea tuma, koe ngā mea foi lele patua. Ia na le fia ai ai fua lo latou aiga. A o lenei lava tatou te fiafia tatou ma o tatou viia le agalelei o le tatou Matai Sili. O a mai outou? Ia, tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ae tatou te le i talanoa, faafetai i lau vaega, ua vaai, kofu lou itu ma le ma le faailoilo a le tatou kamupani o le Motoga i le lagolago autu o le tatou polokalame. Faafetai Lumatasila ma Fuimaono Sufali, ia tusa ai foi ma le faaauau pea. Happy New Year, ka fai si ou sister in law. Ioe, ia Emily, le mafuta mai i Australia. A, ou te alu o i lava le la muamua ou asiasi i le tausaga lenei, ou te alu atu i Ausetalia. A, ou te alu atu i lou sister in law lea ma si ona aiga foi. Ou te alu atu e fai le pisinisi. Ioe, a o le tulaga lena. Faafetai le Moatoga. Faaauauina pea o le... A foi lea ua fai atu anapo, 20 tausaga lea ua uma ona toe saini e faaauau ai le sponsor a le Moatoga i le tatou polokalame o le faleoo. Ioe, i le tatou polokalame o le faleoo. Ia, e momoli ai pea le agaga faafetai i lea foi tamalii ma si ona faletua e tusa ai foi ma le ma lenei foi auaunaga. Ia e le gata o se tautua i si o tatou atunuu i tulaga i meafale ma tulaga i faletalimalo, o vai faalenatura, a o le isi tulaga o tulaga i masini ma loli e pei ona i ai. Ia, a o se tulaga lelei foi o lo o i ai i lana tautua, o le momoli mai le laufofoga fiafia, mataataata, li taimi uma, le aufaigaluega, ioe, ka fio la e. Ou te le iloa po o le a le mea la ala ai ona e le fia nofo i le moatoga pe a e vaai i le afioga i le alii pule ma lona faletua. Ioe, e momolia mai le vailaau o le fiafia ia te oe. Ia aemaise e le faagaloina foi ia nai a tatou lagolago pei ona i ai ia le Aotearoa's Fashion i Ausetalia i tulaga i laei matagofie i mamanu a si o tatou atunuu, laei Samoa i mamanu eseese a si o tatou atunuu, tulaga i a foi nei galuega taulima pei o ula, o tautaliga, so o se ituaiga tautaliga, pule oe i le size. O le tama e tau le iloa atu, o le tama e iloa ma le tama foi lele e pa pupugi ou foliga. So say i le tatou faleoloa o le Aotearoa's Fashion. A faapea o faafogafoga mai le tatou Pali'i, talofa! A faapea o faafogafoga mai le tatou kamupani foi po o le pisinisi foi a le Aotearoa's Fashion, faamolemole, ia, se i pe mafai ona maua mai tatou ata ia pei ona faatalosaga atu, aua foi le tuufaatasiga o le tatou faamoemoe. Faafetai foi i le Vaoto Car Rental, faafetai i le Grace Rentals i Samoa nei, ia, i le auaunaga e faifai pea. Faafeiloai i si ou uso aoao mai le motu Fiafiaga i Amerika Samoa, ia le susuga i le alii aoao ia Timo Laulagi. Ia, ou te iloa lea na faatasi le susuga i le alii aoao lenei i le faatautoga o le Malo fou o Amerika Samoa e oo i ai se faamatalaga. Ae faafetai ia te outou uma, outou uma o faatasi mai e le gata i luga o le tatou YouTube, tatou YouTube, o le mea lea ua i ai le tatou YouTube, sole, matautia, matautia. A foi lea ua fai atu, tatala le avanoa, a pusa pe le pupusa, sau, sau ai luga o le YouTube. Ioe. Ia, faafetai ai i si o tatou atunuu, ia mafai ona maua lea avanoa lelei tatou te faasoa ai. Ok. Ia, o le tulaga la lena, a faapea o lea po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, ia faafeiloai i lenei afiafi i le suafa manumalo o le tatou Matai Sili, le Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, mafai ona tatou aulia lenei foi taimi o le aso, faaiuiu lea ua mou atu le malamalama, ia, lea ua sau le pogisa. Ioe. Ia, Ausetalia e mautinoa lea e le i pogisa Ausetalia, Taito. Ou te talitonu e le i pogisa Ausetalia ma le toatele o le au Ausetalia lea i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, tatou talatalanoa i nisi foi o vaega e pei ona laualuga i Samoa nei i talanoaga o lenei vaitau i si o tatou atunuu. Ia, po o le amataga o lenei tausaga, o lo o laualuga pea talanoaga e tusa ai foi ma le mataupu e pei ona se pei ona aafia ai ia le afioga i le Minisita Faatoaga po o le afioga foi i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tatou po saititi ai, se i ou laku ai ia. O lea ou te vaai atu, o lea e aumai le faamanuiaga a le tagata lea o Tuiloa Matanu. O se faamanuiaga ta te le o iloa po o aumai se auala sao po o... Ia e faafeiloai tama. Amuia le ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o i Samoa nei, malaga mai atu, ua fetaui le i ai i Samoa nei ma taimi ua o latou vaai tino i le mea e tau o tulaga o lo o vevesi ai ma tulaga o lo o fesouaina ai le nonofo a si o tatou atunuu i Samoa nei. Ila ona i ai le faamoemoe lea i le aso ananafi, ia, leai lava se mea o gase. Se ala ona gase le lalolagi, o le itu le la. O le a soona o mai lava e fevigai mai e le i ready mea na tou te mananao ai. A o le sau la a le mala Melissa, lea e sau i tua i i. Talofa Toleafoa, talofa i si ou sister. Ae le i manu ou manatua le vaega lea, o sau tuualalo lava, ia aemaise si ou tuafafine foi ia Toleafoa Sina, ia ma si ona alii foi ia ia Pasina, ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o o lo o tau i taufaaleaga ma tulaga i fevesiaiga i luga o upega tafailagi i luga o le api o foliga, mai le la itu, na o sau ia tuualalo e alofa atu i tamaliiaga o outou tagata i le faaleaga mai le la itu. Ioe, faafetai i lo outou agalelei ma lo tatou galulue faatasi, faafetai i lo outou alofa i lenei faatauvaa, ua kou kau lava ma nei tagata le mafaufau. Ioe, kou te kau loa se tusitusiga e afaina ai ia nisi o le tatou faigamalo, o nisi a pei foi o lota ita faatauvaa, e fai lava tou tauga, kou te le mananao e a foi nei e i ituaiga tagata faapena e sao mai le latou mea lea e fai. Ia, a na se tuualalo lava, tuu ai pea, tuu ai pea. O le vaivai lava e fai, a lea ua tatala atu le avanoa, o e fai, matua o e fai. A lau talosaga, lau tuualalo i nai uo ma paaga uma i luga o le tatou polokalame, po o fea lava le polokalame e te matamata ma e maimoa i ai, i ala ata eseese o si o tatou atunuu e pei ona masani ai, aua tatou te faataua mo mea o vale la. Ua masani ia mo le lavelavea o le tino i faiga tagata taufaaleaga. A o le mea leaga ai, e omai latou itulau na e leai ni foliga. Ae tatou taialalo pea le i'a sa saumani, tatou saili pea malo i lalo. I le tulaga e pei ona taumafai e lalafo mai le leaga, lalafo mai lenei ma lena. Ia ae alofa atu i lo outou titi faitama, i le tou alolofa foi ia Kota latou ma le tulaga e pei ona i ai ana ia polokalame masani, ia ae tuu ai pea le au taufaaleaga ia. Ua masani foi Kota latou i le tulaga mo le omai o le au taufaaleaga, ia o le vaivai lava e omai e fai. O le vaivai lava e fai, ou te le iloa po o le a le latou mea o maua ai. Ae tatou talatalanoa tatou ia, ia e tusa ai ma vaega o lo o tupu i si o tatou atunuu, ma laualuga i talanoaga i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia pei o le tulaga lea e avatu ai se tuualalo, o se fautuaga foi, ia ma se foi nei e tusa ai ma nisi o tusitusiga i luga o upega tafailagi. Ia, ae ta te vaai atu lava ma le agaga alofa i lo outou naunau ina ia faasao gutu o ia ituaiga tagata faapea. Ia, ae afai lava ua masani ai latou, ia o le a la le mea o le a tatou pule ai fua? Tuu ai pea e o e faaleaga Kota. A o le tatou ia mafutaga ou te alofa atu, ne i te i ua afaina ia tamaliiaga o outou tagata, ioe, ia, o nisi foi o outou ua faaleaga faafia mai luga. Ioe, a o le tulaga lena ou te alofa atu i si o tatou atunuu. Ia, e le faapea ua faatonu atu foi le tofa, ioe, ae ou te alofa atu i le tatou mafutaga ma le tatou va nonofo, ia, ne i avea foi lo outou naunau e puipui mai ia lenei faatauvaa mai lafoga, ia, ae ua avea ma mea e afaina ai tamaliiaga o outou tagata ma outou aiga. Tatou talatalanoa. Ioe, tatou talatalanoa e muamua ona ave se tatou faamanuiaga i le faigamalo Amerika Samoa. Lele na tapisa mai le itu lea fai mai e leai se, e le i valaaulia, e le i valaauliaina le ia le faigamalo. Ioe, na share mai foi e nisi o le tatou atunuu, o nai tatou uo ma paaga, fai mai, kou pisa kou faigamalo, e le o valaaulia ma se isi o le FAST i le aiga o le faigamalo fou Amerika Samoa. Ou faapea, oi, sou se i vaai pe sao. Ae ua ta fiu e vaai se a foi se tulimanu o nofonofo mai le latou taitai. Ia ua la tatou talanoa i mea sasao. Ua ta fiu, o fea la le mea sa nofo mai le tou taitai? A le tou taitai, le tou te faapea mai o le tou taitai sili, ua sili atu le tou faatuatuaina ma le tou ifo i le tou tupua lea, po o le tou taitai sili lea, SILLY. Ua sili atu le tou ifo i ai i le tou taitai SILLY, nai lo le tou matau i le Atua. Fea la le mea sa nofo ai? O le alii ua uma uma polokiko o le o Malo faaaloalogia a le Malo o Tutuila, po o le Malo o Amerika Samoa i le latou faatautoga. O fea la le mea lea sa nofonofo ai le tou toeaina alii? O fea se pito sa tutu ai? Se le mea a lea, o le mea a lea lea e fai atu ai lau tala. Ioe. Ia, faafetai o lea sa ou vaavaai atu i ai, aua o le valaaulia ia e aumai le Malo. E le faapea e nonofo le faigamalo le Palemia ma le ma le Kapeneta, ae valaaulia fua le Taitai o le Itu Agai. Leai, e le valea Amerika Samoa. A, e le valea. A, afai lava e fia alu le Taitai o le Itu Agai ia, alu, alu, alu i ai. Ioe, ae leai ni, tasi lava le valaaulia, na o le valaaulia i le faigamalo a Samoa. O ai e alu agai i ai? Taitai o le Malo, le Palemia. Ioe, ia, a o le uiga o lau tala, ou te le iloa po o ai lena, le iloa pe na valaaulia mai e a foi nei, ia aua o le uiga o lau tala kamupani Safuia, e lagolago le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, ae ou te le iloa po o le a le, po o le a le, le, le mea ua o ai fua ma fai. A, ia le iloa pe na valaau mai e le sasalapa lalo o le ulu e o atu. Na o le sese ai o upu e faaaoga. Talofa i si ou uso, Ram Fest. Faafetai mo le ta talanoaga sole i lenei afiafi. Ioe, ua umi foi le ta talanoaga. Ah, o lea ua sili oe, kulua manatu lelei. Ah, mo le uumi o talanoa. Ia, e faafetai atu e le uso i le totogi mai o lau lulu i Samoa nei. Ioe, ia o se faamanuiaga la i le Malo a Amerika Samoa i le tulai mai foi o le faigamalo o le PNP. Ai, sole, e le vave foi ona ou iloa tauloto tele oe, toeitiiti lava fai itula o ao le igoa o le faigamalo, PNP. Ah, na le tasi la le P lea ou te iloa, o le pulu. Ah, a ou se i faamolemole se i fesoasoani mai outou o lo o o lo o o lo o aumau i Amerika Samoa, se i pula and pulu. Ah, o lea, lea ua ia vaai ai, lea ua ou toe maua, pula and pulu, le faigamalo fou, lea e faaigoa o le PNP. Ah, ia, o lea la ua o ma alaga, fai mai, e, tou te vevesi ma tou a ma tou a, a lele valaaulia mai Amerika Samoa le latou taitai S-I-L-L-Y. Ah, fea la le mea o i ai? Ia lele, te iloa la po o fea le mea na nofo ai le valaaulia le. A le mea e fai ai lau tala, a, e alu atu ai ma, a, le manaia ia o le valaaulia, ia, e le afaina aua e le tuua ai, a fia malaga ia le, ia le afioga i le, a, i le faipule foi o Lepa ia, o ia o le, o le, o le taitai o le Itu Agai, e le vaoia, alu, togi e ia lona pasese, a o le valaaulia lea, a, e totogi e le Malo. Ioe, e totogi e le Malo. E le totogia fua e, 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 e tupe a le atunuu le pasese o le taitai o le Itu Agai e alu ai. Oi, a lea ou te vaai atu ai, solo le alu atu ai ma le, ma le, le na saini le loan 230 ma tupu afe. A, o fea le mea o fai ai le moliaga lea? Faamolemole lava le Matagaluega o Leoleo. Ua aoga foi le alu ifo i luga o si malu o le Malo lea ua ua ta toe manatua atu ai. O fea ua fai i ai le moliaga lea? Ona tatou, aua o tatou e faapea, a i ai lava le mea manatua puga i i, ae mulimuli se i toe faauma mulimuli tatou faamanuiaga mo Amerika Samoa. Ioe, pau ia o faamanuiaga e alualu lava. O faamanuiaga e alualu lava fai mai se i uma toe faauma. Faamolemole latou ia vilivili mai. A, se i onosai mai. Se i, se i, se i fai le tatou polokalame. A, se i fai le tatou, a e vili mai nei, e le gata na sipaka atoa le mea lea ou te nofo ai. A, pei e tau emoemo ai ma moli o le matou fale. A, le sua ai ma le matou paipa. A, toe papau ai ma le matou alavai, se onosai mai. Se lea tou te iloa taimi o tatou polokalame, onosai mai se i, e i ai le taimi e tatou te talanoa ai pe a maea le polokalame. Ioe. O lea la ou te vaavaai atu i i, o la e malaga ai ma le, ma le, ma le, ma, ma le, aua e pei lava e le o toe faigaluega. A, pei lava e le o toe faigaluega. A o le fesili, ua ave lenei mataupu i luma o le faamasinoga. A, le forgery. A, lea na saini faamalosi ai le saini o le guarantor. A, ae o lo o malaga i atunuu mamao. Ioe. Malaga i atunuu mamao. Pula Smith, lea e mafuta mai. La ke faapea ui o Pula lea le kovaga o Amerika Samoa lea ua kusi mai luga. Ioe. A le uiga o lau tala. O fea mea ua fai ai lenei mea? Ioe. Lea, lea ua molia, lea ua molia le Minisita. A, lea ua savali le Minisita i totonu o le Matagaluega o le Malu o le Malo po o le Ofisa o Leoleo. Mai ai le alu atu i totonu o le faitotoa, taamilo le mea e fai ai le faatalanoaga, alu ane le mea e faailoa ai ona aiatatau, alu ifo le mea, a, i le faaiuga a le taitai, seia oo i tua i le, i le sela. A, seia oo i tua i le taunuuga o le molia ma tusi le moliaga i luga o le, o le, o le, o le, o le api tele lava tai pei o le, o le tatou faa lauiloa lea mai le motoga. Tusi ai i luga i ina le moliaga ma nofo i totonu o le potu o le taofia po o totonu o le sela ua, ua, ua iloga, ua, ua, ua silafia i le atunuu. A o le a le taimi e nofo ai le leoleo lea i totonu o le sela? Lea, lea e oga le saini, ua saini faamalosi le saini a le, i a foi nei i luma o maka o le loia, le alii loia, lea sa avea ma komesina o le faiga palota. Fai atu foi lele tatou fesili i mea mama aua e, o mea nei, a, e lagalaga ai finagalo o le atunuu. Ioe. Ia lea, lea ua tapisa, lea ua, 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 ua savali le afioga i le Minisita po o le afioga i le Taitaifono. Savali ai le alii lea, le alii lea, le alii lea, le po o le sa avea ma malu o le Malo, o afea? Po ua faamalolo ma uma? Leai, aumai i luma le mataupu lea. Aumai i luma, leaga e le fetaui. A, lea ua admit ia le le sa avea ma Komesina o Faiga Palota, e sao, e sao na saini, e le o foliga ia o le guarantor na saini i ou luma. Ioe, e le o foliga ia. A o lea ou te vaai atu lele malaga faatasi ma, a, ma le taitai o le Itu Agai i Amerika Samoa. Ou te le o faapea la, a o pea atu, a ua ou faapea atu sa le tatau ona alu, leai. A ua fai se moliaga, ioe, ua fai se moliaga. Ia, uiga, le uiga o lau ala. A, ua fai se moliaga o nei ituaiga tagata faapea. Ia na. Le a le mea ua le fai ai se moliaga o nei tagata faapea nei? Ona o le a, ona o le HRPP supporter? A, ona o le e aafia atu ai ma le alii loia, ua tatau foi ona fai se fuafuaga a le loia lea. Ioe. Fea le asosi o loia Samoa? Fea le asosi a loia Samoa i faiga piopio, faiga faasolitulafono? Saini ai i luma o le loia, a, le saini a le tagata sa faamaonia le loan, ae le o i ai i Samoa, la e malaga i atunuu mamao. Fea la le mea ua fai ai? O ai ea e ave i ai le faamuamua? A, o ai e ave i ai le faamuamua e fai moliaga? A, o le mea ea ua faataututu ia le, i le tatou Matagaluega o Malu o le Malo, ua fai le faataututuga a le Matagaluega o Malu o le Malo ma tagata lagolago ia po o le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le taimi nei i le faigamalo. O le mea ea lea ua fai faataututu faapena le mea? Ua felamakai faapea? Ia ua o le fesili lena. Ia, tatou foi e faauma tatou faamanuiaga ia Amerika Samoa i le tulai mai o le faigamalo fou, tatou toe foi mai i le tatou mataupu lea. Ioe, ia, e molimoli atu ai foi faamanuiaga outou uma malaga atu i Samoa nei, i Upolu, Savaii, Manono, Apolima, o lo o aumau i Amerika Samoa, ia aemaise o nai a tatou paaga uo, o aiga o lo o i ai i Amerika Samoa. Manuia tele lava le tulai mai o le tou faigamalo, le faigamalo fou o le BNB, Pula and Pulu. Ioe. Ia, ese foi le malie o saunoaga tamalii ia, na ou makamaka i luga o le KVCK. Ua ka fiu la e vaai po o fea le vaipanoa o nofoa o ku, ioe. O fiu e vaai e leai se isi. Ai o le mea tonu lea e pisa atu ai la e faia. Ioe. A la lava. Ia. Le a la le isi tou tala e fai, fai mai e leai se valaaulia a le faigamalo. A, na le tuu mai ai le tamaitai Palemia, o la e tuu mai le taitai o. Na e tuu mai ai sui o le faigamalo o Samoa. Ae nofo i luma i, ia na pau faiaga o le faafetai a Amerika Samoa, faafetai i le Palemia o Samoa i le malaga atu. E le i alu alu a faafetai i le, a, faapitoa se faafetai i le isi itu. Leai, e le oo foi i ai se manatu i lea vaega. Ae ua ala ona talanoa ma oo i ai se tala, se outou ia le au supporters. Supporters a le la itu. Ioe. So ia ia le Miki Falo. A, ka Miki Falo. A, o le uiga o lau tala le Miki Falo. E se ga e miki le tagata la e ke fia, a, la e ke miki ai ina ia tilotilo mai, ae toe falo koe ma loua. Ioe, a e miki a oe ia miki faapea. A, e ku lava lou ulu i le mea e tasi. Ae leai se mea la e falo. I e falo, falo atu ae pa i lou ma le ala. Ioe, o le uiga o lau faamatalaga, a, se mo le kurioso, se mea ia tau mo ngā os, os, punga, oso. Ioe, os, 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 punga, alu le atoa. Ioe, ia, a o lea, i le augapiu lava ma se faapea mai a mea na maua se valaaulia faapitoa o le. Ia, tatou faamanuiaga na mo ma ia tulai mai foi le faigamalo fou Amerika Samoa, le ia Pula and Pulu, ia avea ma faigamalo fou. Ia faamanuia le Atua le tulai mai. Ioe, ia taitai le filemu, ia taitai le alofa. Ia, a o le viiga o le Atua i mea uma lava, i mea aupito luga, le taitaiga o le faigamalo o si o tatou motu tuaoi, mo le tatou uso ia Amerika Samoa, ia e pei ona faatasi atu ai le Malo o Samoa i le faatautoga o le faigamalo fou. Harmony Agreement. Tele o tagata fesili i le Harmony Agreement. Le Harmony Agreement lea, o lea e ave i ai mafaufauga. Po o le mea lea e le na faapea sia tatou amio. Ua tuufau ai a faapenei. Foi nei ua le maua se mautonu o le le iloa po o le Harmony Agreement lea. Ae manatua lelei, e malamalama ia o le Harmony Agreement na le aumaiga i le mataupu lea sa molia ai le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai Hero PP, ia ma nisi o i latou sa i ai le loia o se tasi o alii faasalalau. Ese le manino o le aumaiga o le mataupu lea. Ioe. Ae pei lava ou te vaavaai atu, e pei lava o lea e faaaogasese e tatou le Harmony Agreement. Aua o le mataupu lenei pe a tatou toe foi i ai i le faamatalaga, o le Harmony Agreement, lea na ala ai ona le falepuipui Tuilaepa. Ioe. O le Harmony Agreement, lea na ala ai lava, ia o le a tatou talanoa na le Taitai o le Itu Agai. Lea na ala ai lava ona le falepuipui le Taitai o le Itu Agai i le moliaga o le Contempt of Court. Ioe, Harmony Agreement. Ioe. E mulimuli la amanaia e le Faamasinoga le long service po o sana tautua i se taimi umi mo le atunuu, ae pei sa laualuga lava le tagai a le Faamasinoga i le Harmony Agreement po o le maliega lea i o le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma le Taitai o le la Itu, ia po o le Hero PP. Ioe. A o lenei, e pei e atagia mai, pei lava o i lea e poloka ai nai a tatou mea. Ioe. Pei lava o i e tau o lea e poloka ai sia tatou amio. Pei lava o lea e toso le taofili mai i i le mea lea. Pei lava ua faaaoga faasoloatoa le tatou Harmony Agreement. Ioe, any few, oi, ou te le o iloa la o le alu se polokalame a si ou uso ia Manatu Lelei. Ia ona o au ia e uma loa ona tapena lau polokalame alu atu loa. Pe a faapea e fai sau polokalame i le afiafi. Ioe. O le tulaga lea, tatou foi i le Harmony Agreement. E i ai lou talitonuga, agreement lea ua ala ai ona toia ma toa. Ua ala ai ona toalia, o le upu sao lea, na toalia le tele mai a le tatou faigamalo. Ae le taitai, ia, e le fesiligia foi le tulai mai ia po o le taitaiga foi a le afioga i le Sao Faapito. Ae ua ave lava se lagona i le Harmony Agreement ma lona taua mai le taimi muamua. Aua o le mea moni lava ia, a tatou talanoa ia Tuilaepa, po o le Taitai o le Itu Agai i le Harmony Agreement lea, o i ina tonu lava le mafuaaga na ala ai ona le avea e le Faamasinoga i le falepuipui. Ioe. Ona o le Harmony Agreement. Ioe. Atoa ai ma lana long service. Ae ana faapea e, ana faapea e leai le harmony, le Harmony Agreement lea, lau tala moni lava. Faapenia le puipui. Ana falepuipui le Taitai o le Itu Agai, e falepuipui uma atu lava i latou ia sa e aofia ai le Failautusi po o le Faipule o Faleata Nu.3, e aofia ai ia le Tamaitai Loia ia Visekota, e aofia ai se alii faasalalau, lea lava e elieli lua i le taimi nei. Ua tai pau ai i totonu o le lua la eli. O le uiga lea o se faamatalaga, e i ai lava le talitonuga ma lou taita faatauvaa i sota manatu vaivai, e pei lava o lea ua toso mai lava le Harmony Agreement i le faatoa uma ai o le gasegase a Malo, o lea ua toso mai lava ma faaauau ai i i. Pei lava a tau fai atu se finagalo o le Malo ae pei e laga mai le Itu Agai e faapea vaai le Harmony Agreement. Leai. Ia te au ia, a ua uma lava le faamasinoga na i ai le Harmony Agreement lea, gata i ina. Gata i ina. Aua a faaauau pea i le taimi nei, ua leai se saolotoga o le faigamalo po o le pulega Malo ua i ai i le taimi nei, e fai ai ni a latou faaiuga fai. Ona o lea ua loka la le Harmony Agreement. A pe a faamolemole e tuu ai pea le Harmony Agreement ia i o le, i le, i le faamasinoga, po o le maliega lea. Pei a o i le, le toalia ai le mea. Pei a o i le mau ai le taofi o si a tatou. Ioe. Ia, na ona taumate, na ona matau, ae e i ai lava le talitonuga, e faapea se tulaga o le, o le mea o lo o i ai nei. Lea la, ana faapea e leai le Harmony Agreement lea, falepuipui le Taitai o le Itu Agai, falepuipui atu ai ma le sui faipule o Faleata numera 3, falepuipui atu ai ma i latou uma sa aafia i le contempt of court, po o le faa i le faamasinoga. Ia, o lea i ai i le taimi nei le isi mataupu o le masina lenei e lau ai le faaiuga, o le contempt of court foi. A o le sui foi o le, o le, o le, o le sui faipule foi o le Itu Agai. Tulou lava ia le faipule foi o Aana a Sagaga numera 2 ia Maulolo. Ioe. Sagaga numera 2 po o le afioga i le sui usufono ia Maulolo. O le tulaga lea i ai, o lea o lo o taatia le faaiuga a le Faamasinoga e fofoga i le masina lenei. Manatua lelei, le faaiuga lenei, o lea na maua ai le tulaga ua faamaonia moliaga, ua guilty i moliaga o le faalemigao i le Faamasinoga. Le afioga i faipisinisi o le afioaga o Afega ma nisi matai se toalua. Ae manatua lelei le siusiu, a, le siusiu, e fai le siusiu o le mea. O le faaiuga lea sa i ai i le, i le, i le, i le, i le tausaga na tea nei i le faaiuga. Lea na faapea mai, e faaono i ai se faasalaga faafalepuipui. E faaono i ai se faasalaga faafalepuipui i le mataupu lea. I lou talitonuga, o le contempt of court, po o le faalemigao o le faamasinoga, e tatau lava ona i ai se faasalaga faafalepuipui. Ioe, e tatau lava ona fai se aoaiga lelei. Aua a le o lau tala moni ia ana faapea e lelei se faaiuga a le faamasinoga ma leai le harmony agreement lea i le moliaga o le Taitai o le Itu Agai i le contempt of court, faapeni la e falepuipui. Ioe, ana falepuipui, o se lesona lelei na mo i latou uma e fuafua e fai le soligatulafono lea, o le faalemigao i le faamasinoga. Ae peitai, ia, o lea e le i loka se isi. Lea la, se i o tatou tulimatai le mataupu lea o le faipule o Sagaga numera 2, pe faamata o le a se faaiuga o le a aumai e le Faamasinoga Maualuga. Aua o le mea moni, lea e le gata na kopi ia le, le, fai, le Fofoga Fetalai o le Maota, ae kopi foi le Matagaluega o Leoleo. Lea foi e le i maua mai la se faamatalaga i le Matagaluega o Malu o le Malo, po ua gaioi e tusa ai ma le faaiuga a le Faamasinoga, gaioi ia te i latou sa lalafo upu, sa feoai ma laau malosi, sa feoai ma agaese po o sapelu se i tulou, o le afioaga o Afega i fanua e pei ona fai ai nei tulaga i Faamasinoga i le auvaa. Pei la o le tulaga lena. E le i maua mai se tulaga po ua toe i ai se gaoioiga po o se galuega a le Matagaluega o Malu a le Malo, po ua molia nisi o i latou nei. Ae se i o tatou talia pea, atonu e i ai se taimi ona faailoa mai lea e le Komesina po o le Afioga ia Auapaau ia lea vaega. Ae o tatou toe foi la i le tulaga lea, i le Harmony Agreement. O i lea ou te iloa le oki mai le mea. O i lava le ave lou ia masaloga ma lo taita vaivaiga o le oki mai i le mea. Ioe. Fua i le le migoi uma o gaumu o le mea. O le migoi le lua, ae faataupe le lua. A tatou mafaufau lelei mo le taavale. A foi o le taavale e fa o gaumu, ae pe lua, sole. O le a la le mea i ai? E te faalogo atu lava e pupulu le alu o le mea. A, si lelei e tatau ona alu ai. Ona o le a? Faataupe le lua. Ioe. O le mo migoi na o le lua o gaumu lea e taumafai e faa e faataavale le taavale atoa, a o lea e faataupe le isi lua. Ae a migoi uma le fa lea i le taimi e tasi, le fa o gaumu, oka, matautia. O le mea lea, ia a faapea o le tulaga lelei ai, se ua leva ona tatau ona lelea i fafo. Ua leva ona tatau ona magoto le muaga sausau lena Harmony Agreement. Ioe. O le Harmony Agreement lena, lea sa faapea mai lona faamatalaga, sa ioe ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma ona taitai, faapea foi le Taitai o le Itu Agai ma le latou Vaega Faaupufai, e aveese i tua nisi o tagi a a le Vaega Faaupufai a le FAST e faasaga i le HRPP, faapena foi le HRPP e faasaga i le faigamalo o tulai mai. Aua o le mea moni, lea la ua avatua le vaega lea o lau faamatalaga ona tatou mee laia. O i lea ou te faapea atu ai, o lea e toalia ai le mea. Aua a na faaauau mataupu a le HRPP ma mataupu ia la a tatou o muamua i mataupu a le HRPP e faasaga i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, faapenei e le i pale mai ia le tamaitai Palemia e avea ma Palemia. E le pale, e avea ma taitai o le Malo. A na faapea foi e faaauau isi moliaga ma isi tagi faasaga a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le HRPP, faapena le Taitai o le Itu Agai i le Palemene. O i la lea e tau avatu ai se manatu, pei lava o lea e fai ma tau faasepasepa le taitaiga o le tatou faigamalo i le Harmony Agreement. Pei lava o lea e fai ma tau faasepasepa foi lea i ai pei ua o i luma a la e faasepasepa i tua. A, le ituaiga mea foi lea o lea ua i i a la e faasepasepa faapenei i o. A, pei lava o lea e fai ma faasepasepa i le taua o le Harmony Agreement. Lea na ala ai ona mafai ona pale ma seei i le tofi lenei po o le nofoa lenei o le atunuu, o le taitai po o le Palemia o le Malo o Samoa. Ia, o se vaega lena o lau ia talatalanoaga i lenei afiafi, ae e tofu lava le tagata ma lona silafia. E tofu lava le tagata soifua ma lana faauigaina o le tulaga i le feagaiga lea. Ioe. Ia, ae o lou na vaivaiga. Tatou faasee le mataupu e pei ona aafia ai le Laauli a le Malietoa. Po o le Taitaifono, ioe, po o le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O au o se tagata lagolago i le Vaega Tasi. O outou uma o lo o mafuta mai, o lago ma se toatolu a o lea e omai e faitatala i le tatou a i le tatou i le tatou mataupu lea tatou talanoa ai. Sala la ni tatou talanoa tatou ia a ona o tatou lagolago. Ae le mafai ona o talanoa mai faapea ona e a? Leai ni fatu. Leai ni fatu. A maua le fatu o le mo le a mo le ituaiga fatu foi lele e fiu e fui e le ola. E pe. Ae i lau, i lau talanoaga ma lou lagolago e faaali ai sou manatu ma sou faatauvaa i le mataupu e pei ona aafia ai le Afioga i le Faipule po o le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia po o le Minisita o le tatou Malo Samoa. A na sao na sau le mataupu lea taga, e le tupu mea nei. A na sao na amata le mataupu, e le molia Fepuleai, e le molia Lio Faataumalama, e le molia ia Lise, e le molia Samuelu, pe a na faapea e sao na amata le mataupu. Ae ona o le mataupu ua oso le ogamanava, lea la ua tatou alu faaogamanava ia. Manatua lelei, manatua lelei, a na faapea e agai muamua le sailiga o le mataupu lea i luma o le Faamasinoga, e tusa ai ma le molimau a Samuelu, a, ma le mataupu i lona suesuega muamua, faapenei e le, e le, e le o le taimi lenei e faaonoooo ai le, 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 le Taitaifono o le FAST i se moliaga. Ae ona o le mea lea ua tupu nei, vaai, se tatou te iloa uma lava. Ne i te i ua matau mai oe e se malu o le Malo e mafuta mai ona e faapea laia lea o lou fia poto po o le a, a leaga o lea foi matou te matau, e matou te iloa, ioe, e matou te iloa foi se mea. E te le o 100% foi i lau galuega i lou iloa atoa o se mea. Le faapea a avea oe ma faitaai, le faapea a avea oe ma, ma, ma leoleo sinia, ona e faapea laia ua e iloa uma se mea. Leai. Lea ua fai atu sao lava. Lea ua ou fai atu sao lava. Taatia mai pea la se i faaali lou, lou manatu. A, ona vaavaai laia lea, po o le a se feau ua momoli atu ai i. Aua e i ai nisi o le Matagaluega o Malu a le Malo, latou te ioe i lau tala lea o le a fai atu. A, o le mataupu lenei, o lea e oso le ogamanava. O lea e oso le ogamanava. Talu talu ai, e le i tulai mai le Matagaluega o Leoleo ma le Minisita e ave le vaega muamua o le mataupu i le Faamasinoga. Ioe. Ia, se i tatou. Ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai e le lava molimau? O le jurisdiction a God. Yes. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Le taunuuga o le suesuega a leoleo, i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo, ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le, o le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma, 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 ma le faamatalaga lea e faamaonia, le faamatalaga na avatu, e fai ai se moliaga e faasaga i e uma ana taua. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le, le, le faaiuga ua fai e leoleo, la e i ai le avanoa lau, lau aiatatau, alu e ave lau mataupu i o i le faamasinoga, fai lau, lau private prosecution. Se i tou faafofoga i le saunoaga a le Minisita. Se i tou faafofoga i le saunoaga a le Minisita. E le o, fai mai e le o lava molimau a leoleo e ave le mataupu i luma o le faamasinoga. Se i tatou o atu i ai. Se i tatou o atu tasi i ai tatou omai ai. Ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai e le lava molimau? O le jurisdiction a God. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Le taunuuga o le suesuega a leoleo, i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo, ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le, o le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma, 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 ma le faamatalaga lea e faamaonia, le faamatalaga na avatu, e fai ai se moliaga. Fai mai le Minisita, fai mai le tala a lana Matagaluega, e le lagolagoina le faamatalaga lea na avatu e ono fai ai se moliaga. O se mea lea a leoleo e fai. O se mea lea a le Matagaluega a leoleo e fai. Latou te faamasino se faamatalaga e avatu. E le o se mea lea a le Matagaluega. Pau lava le mea a le Matagaluega e fai, o le fai o le tagi, aumai molimau, e ala ona ou tautala. Leaga sa ou i ai i tai o. Atonu o lea e faafogafoga mai nisi o malu o le Malo sa i le Matagaluega, latou te iloa lelei le misitelio lea a le Matagaluega. Lea la ou tau atu ia te outou. A alu atu le tagata e fai lana tagi, e faalogologo atu le Matagaluega o Leoleo, a, e faaogo lava ia ia le molimau, e molia ai lava le tagata lea e faasaga i ai. A, e molia ai lava. Nai lo lea mea o le fai mai e lava molimau se i lava molimau. Ave i luma o le faamasinoga. Tapena le Matagaluega, tapena le faila i ona tulaga eseese, tagata e molia, sau le resitala e tatala i tua, ma faatulaga le aso o le faamasinoga. Ave lea i luma o le faamasinoga. A tilotilo atu lava le faamasinoga i le taimi muamua, ioe, ma finauga a loia a le itu a leoleo po o le prosecution a leoleo, ma loia a i latou o lo o molia, ma fai se finauga faaletulafono faapea mai e le lava molimau, o i ina e fua i ai se faaiuga a le faamasinoga. Ioe, o i ina e fua i ai se faaiuga a le faamasinoga. A o le mea la lea, e le i oo le mea i luma o le faamasinoga, a o lea ua, ua lava fai, toe fai e le Matagaluega o Leoleo le tali, a, e le lava molimau, pei lava le sese. Pei lava i lou talitonuga, o le matuai sese lava. E faasaga i ai uma ana taua. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le a foi le faaiuga ua fai e leoleo, la e i ai le avanoa i lau aiatatau, alu e ave lau mataupu i o i le faamasinoga, fai lau private prosecution. E le gata i lea, a faapea foi Private prosecution. Ka ke me'i lo le private prosecution, ua matua'i oka le talitonu i leoleo. Ioe. A o le Matagaluega lea e sulu i ai le atunuu. O le Matagaluega lea e sulu i ai le atunuu. Ioe. A o lea fai mai a faapea e le faamalieina le tali ua aumai e leoleo, leai. Sa tatau ona ave i luma o le faamasinoga. O i ina e aumai ai le tali. La te i ua faalala mai lea upu fou o le private, o le upu faaletulafono ua leva, ma o gaioiga nei faaletulafono, ae le i masani ai le atunuu. Le i masani ai le atunuu. Tailo i le taimi sa galue ai le tofa Lio, po o le afioga ia Lavea, tulou, sia tamalii. Tailo i le taimi sa galue ai, pe gafia ni private prosecution. Sa o tagata i le faamasinoga e faaulu sao i ai a latou mataupu. E mafai, ae le i masani ai le atunuu. E le i masani ai le atunuu i ia mea o private prosecution. Ioe, e mafai ae le i masani ai. Ona o le a? O le faatuatuaga o le atunuu o le Matagaluega o Leoleo. I lou talitonuga, pei ona saunoa le igoa matua ia Ale, po o le faipule o le matou itumalo o Faleata Nu.4, sa tatau lava na ave le molimau a Samuelu, molimau nei a Samuelu e ave. Ave le molimau a Samuelu, lea i ai ma Sivai ua lua molimau. Tuu i ai ma le leoleo faia suesuega pe toalua, ua fa molimau. Oka ni molimau. Tuu i ai ma Marie, lima molimau. A o le mea ua fai, ua aumai molimau totonu, latou suesuea, ua aumai o latou tagofi latou fai le latou iloiloga, pe faamata e faamaonia i le latou faalogo. E le o se mea na outou. E le o se mea lea a le Ofisa o Leoleo. Ioe. O le mea na a le Faamasinoga. O le mea na a le Faamasinoga. A ua avatu lava molimau i luma o le Faamasinoga, e mo, e, fa, e mai e le Faamasinoga le order, pe a faafogafoga atu le Faamasinoga, e le, e pepelo. E tasi le faafofoga a le Faamasinoga, e pepelo le molimau, aumai le order, fai le moliaga o le molimau lea. Tulou lava le uso a Samuelu. A faapea e avatu le molimau a Samuelu ma lona toalua ia Sivai e ave i luma o le Faamasinoga, ae faalogologo mai le Faamasinoga, e matuai le sao ma le tonu, pau na o le i ai ma, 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 ma tali mai le taimi nei o le Faamasinoga atunuu ma le aiga e ona le tamaitiiti ua maimau le po o le aiga o Tuuau, pau lea na o le Faamasinoga. E le faia mai e ni leoleo le mea lea. Tulou lava le Matagaluega i lona aoaotetele ia te i latou o galulue ma le faamaoni, e le aofia fua outou se faamatalaga. Ae e talanoa sao lava ia te i latou o le latou matafaioi lea o le le faamaoni ma le milomilo solomea. Molimau Samuelu, molimau Sivai, molimau le teine lea o Marie lea sa o ma Samuelu, molimau leoleo sa tau i ai le mataupu lenei. Ioe. Fea le leoleo sa alu atu i ai Samuelu? A, fea le leoleo sa alu atu i ai Samuelu? Ae fai mai, leaga na tau a Samuelu numera o le taavale ta i luga. I foga tau mai ma le igoa o le tagata e ana le taavale. Fea le leoleo lea? Ave molimau. Fea le telefoni a Samuelu? A le isi molimau lena. Le a le mea na ala ai na tou le avea? Le a le mea na ala ai na tou le avea? A, a o lea ua tou faapea mai, ma ave le tou lipoti i le tou Minisita, e le lava molimau. E fia ni molimau tou te mananao ai? Le a le mea ua tou tagofi fua fai le tonu, a ua le ave le mataupu ia i luma o le faamasinoga, o le mea na e fai e le faamasinoga. A faalogologo atu lava le faamasinoga i le molimau a Samuelu, e le faamalieina ai tulaga o le faamasinoga. Mafai lava ona faapea mai le faamasino, molia oe i le tauto pepelo ma aumai le faamatalaga sese. O mea na e tele na tupu i luma o faamasinoga. Ioe. Pe a fai lava finauga a le Tulafono, ae mulimuli ane, faafofoga le faamasinoga e le sao ma e le faamaoni le molimau lea. Ona faapea loa lea o le faamasinoga, ia, fai lou moliaga, ua e aumaia faamatalaga sese. Ioe. Ma o i la, le taimi lea, faatoa amata ai loa ona aafia atu ia i latou ua aafia. Pei ona i ai le suesuega sa taumafai ai ma sa fesiligia ai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga se fautuaga faaletulafono mai le malu o le Malo po o le Susuga i le Alii Leoleo Siasi Sinia ia Lio Faataumalama. O i la faatoa o le vae lona lua. O le vae lona lua. O le vae lona lua lea faatoa amata ai loa ona molia. Fai se moliaga o Lio. Fai se moliaga o Fepuleai, tulou lava nai nei tamalii. Samuelu ma Sivai, molia. Molia ma Marie. Molia ia, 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 ia Situafine. Faapena le Afioga i le Minisita. A o lenei tafiola e le lalolagi o ka loo tilotilo mai, lea ua fai moliaga e faasaga i le Afioga i le Minisita, le alii faipule, le susuga i le alii leoleo asiasi sinia, Samuelu ma lona toalua, Samuelu la e taofia e oo mai le Ioe. O a ia mea o private prosecution pei ona taua e le Afioga i le Minisita? O a nei mea o private prosecution pei ona taua e le Minisita? E le i masani ai le Matagaluega. E le i masani ai si o tatou atunuu. E le i masani ai. Tasi lava le Matagaluega sa ave uma i ai le faatuatuaga Samoa i mataupu faapenei, na o le Matagaluega o Malu o le Malo. Leaga o le faalupega lea, malu o le Malo e malu ai le atunuu. Ae a le mea lea ua fai mai ai le Minisita i lana prosecution? Ua aveese. E i ai se auala le faamaoni le ala i le Tulafono ua uia e leoleo ua le ave ai lau mataupu i le Faamasinoga? Su le Matagaluega o Leoleo. Ma e fia avatu foi se faamatalaga i le tulaga lea. Su le Matagaluega o Leoleo. Su. Ua leai se tapasa o nei tala sole. Leai tatou talanoa o tatou siki. Tatou talanoa i le tatou aiatatau e faaleo ai o tatou soo faatauvaa ma outou finagalo. Ioe. Tatou talanoa i le tulaga i lona aoaotetele lea e saunoa i ai le Minisita o Leoleo. Su le Matagaluega o Leoleo. Tupe a ai e totogi ai le su? Pe a su atu ae ma ae faamaonia le faaletonu o galuega a le Matagaluega. Tupe ai? Tupe ai? Tupe a le au togi lafoga. Tupe a Samoa aoao. E oo lava le pepe lea faatoa fanau mai, la i ai lona sao i tupe ia a le Malo. Ona o le a? Leaga nepi lele e faatau, na e sau ai i ina le lafoga. Ioe, leaga apa susu pauta lele, le, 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 le igoa o le mea, le kalaso lele e faatau mai e le fai ai le fagasusu o le pepe. Ia, o le fami. A, a lea fai mai le Minisita, su le Matagaluega. O i ai ni tupe a le Matagaluega e totogi ai le su? Leai. Leai se mea. Tupe a tagata togi lafoga, tupe a Samoa atoa, le faataamilo ai le mea. Ioe. Le faataamilo ai le mea. Faafefea la na fai mai e su le Matagaluega? Matuai tuulafoai nei faamatalaga. I lou talitonuga, e tuulafoai nei faamatalaga. Ioe. Le mataupu lea, o le oso o le ogamanava. Sa tatau ona fautuaina e le Minisita so'u vaivaiga lea. Faaali ai so'u manatu tuusaoloto. Sa tatau ona fautuaina e le Afioga i le Minisita lana Matagaluega, alu le sikepu, step by step. A o le mea lea e i ai, lea ua puga le sikepu lona lua tu ai, a o lea e misi atu le isi sikepu. Ioe. Lea ua fai e le Matagaluega le faaiuga o le isi sikepu, le sikepu muamua. Fai mai e le lava molimau. Fea le suesuega muamua? Fea le suesuega muamua? Le sa i ai. Fea i latou, fea faamatalaga sa tusia? Ioe. Ua alu le komesiga sa i ai ma avatu. Ioe. Ua alu le komesiga sa i ai ma avatu ai ma le faila. Ou te ofo. Tumu au i le ofo. le suesuega muamua lea sa molimauina. Fea ua fai ai tusi a si aiga e aga le tamaitiiti lea sa ave i le Ofisa o le Palemia? E le i tali mai ai le Taitai o le Malo. Fea le tusi sa ave i le Ofisa o le Sulufaiga? Ua tali mai. O le a faafefea la na toe mafaufau i le isi paeaiga, a o lea e le o mafai ona tali mai, tulou lava i le loaloa o le tatou faigamalo. Ua na ona faagasu ai o luga o kesi, se i tali mai o le soifua ua maimau. Faatoa tupu le mea lea, le vae lona lua lea, pe a maea na iloilo le molimau a Samuelu i luma o le faamasinoga. Ioe. Ma e le na o Samuelu. Ave uma i latou e molimau ia, e iloilo i luma o le faamasinoga, ma vaai outou leoleo ia na tau i ai Samuelu le uluai taimi lea na taua e Samuelu. Fea tou fatu? Faalapopoa tou fatu. A ua te i a ua tou alo ai fua. A tou vaai alu atu pe te ua alo tou maka. Ioe. E le faapea ua ou pisapisa o, a mea ou te tau i ai. Ae o le sailiga o le amiotonu. Sailiga o le amiotonu. O le a faafefea ona tatou pepese atu i le lalolagi? Samoa e a mama. Ae le o mafai ona tali le faafitauli lea. Ioe. Fea o i ai le uluai suesuega? Fea o i ai le uluai suesuega? E le oo sau faamatalaga i le faamalolo ai o le tofa Lio. Loma le tulaga i lana apili. Ae tatou te vaavaai mamao atu lava ma iloa gofie le eleelea o lea ituaiga faaiuga na malolo ai lea tamalii. Se i vaai i ai, a, aua o le moliaga o le le faagoi. Lea ua ou taua atua, lea na ala ai ona fai le tribunal. O le moliaga o le le faagoi. O le le faagoi le Komesina i le suesuega lea sa fai o Samuelu ma le faatalanoaga o Samuelu. Ioe. A o le a le tulaga lea ua i ai? Ae a le tulaga i le tatou Nafanua? Le tatou 30 miliona lea sa apili Salelologa. Ioe. Ae fai mai le faaiuga, demote. Demote le rank. Mai le avea ai ma fai fusipau, kapiteni o le vaa, e alu ifo e kāailua. After 6 months, toe foi i luga i le sao i pakele. Rubbish. Ioe. Ae sau le faaiuga o sia tamalii i loga lana tautua. Na tulai mai se kapeteni o se gafanua, le gafanua lea na apili i Savaii i le taimi o le gasegase a Malo, o le tali leai. E le selu ia Lio. E le o se viiga mo Lio lea e taumafai atu. Ioe. Ae tatou te tilotilo i le paleni o le fua. E i ai le fua lea ua mamafa. Ioe. E lua a fua, e lua a pito o le fua. Ae i ai le fua lea ua matua mamafa itutasi i ai. A o tatou lea e fai mai o le Matagaluega e tausia Tulafono. Ou te aiga i le, ou te aiga i le kapiteni ae le mafai ona foi ai lau, lou finau e fai le amiotonu. O le a le mea na le demote ai Lio? O le a le mea na le demote ai? Ia lenei a, lenei a, lenei a moliaga o le le faagoi. E aumai se authority mai le Komesina e fai ai le mea lea. O le a la le mea sa tou le go through i ai i le, i le sailiiliga ma le suesuega sa faia e sia tamalii? O le a le mea sa tou le agai ai, faaaoga lena suesuega, ae fai lona moliaga faaleoleo? Leai, o le manatu e tusa o loto. O le fesili e le o se faaleaga. E le o se tau faaleaga, o le fesili e fia malamalama. Aisea? Aisea na le fai tutusa ai? Ioe. O ai na avea le fautuaga e alu ai le Nafanua i Savaii? Ma le tulaga apili lea na apili mai ai. O le a la le fua lea ua i ai? Lea ua mamafa le fua i i, i sia tamalii o le atunuu sa tulai mai le taimi o le gasegase a Malo, ae sa tou tutu i tua. Ioe. Lea ua pau le mamafa o le fua i luga ia Lio Faataumalama. Ioe. Ae ai ua toe foi le rank o le o le sa kapitenia le Nafanua. Ai ua toe foi lona rank le sa i ai o le Faipisipau. Sa toe foi. Faatutusa le mamafa o fua. Ioe. Faapaleni le tatou fua. Aua le tā faavaega faaupufai totonu o le Matagaluega. Fai mo se tau i ai pe fai mo se sa maua ai se mea aoga a se isi. Ae ua galo ai le tamaliiaga o le Matagaluega o Malu o le Malo, ua le o toe faatuatuaina e le atunuu. Ioe. Ua le o toe faatuatuaina e le atunuu. A lea ua saunoa le Minisita, a faapea e i ai se vaega e le faamalieina ai lau mataupu i le Ofisa o Leoleo, alu e fai sau private prosecution. A faapea e a, sue le Matagaluega o Leoleo. Matua le alofa lea Minisita alii. Matua le alofa. E atagia i i e i ai e ufufi. Lenei lava e atagia atu i faamatalaga nei, lea e i ai se mea o taumafai e ufufi, faaofuofu, ae galo ai le tatou fua kaukau. Ioe. O le fua lea ou te talanoa ai, o le fua foi lele e lua itu. A mamafa i le isi itu, ua alu i luga, ua alu i luga le isi pito, ae alu lalo le isi pito. Pe alu faapea. Faapaleni lelei. Faapaleni lelei. Talofa i sia tamalii. Talofa i le afioga i le Minisita. Talofa i Fepuleai. Talofa ia Samuelu. Ua ova ma le tausaga o taofia i Tanumalala. E aunoa ma se sala ua faamaonia. E aunoa ma se sala ua faamaonia. Talofa e. Talofa i lona aiga, talofa i si ana fanau, talofa e ia te i latou e tau i ai. Talofa e i si ona nuu. Talofa e i le naunau mai i le mea amiotonu ae loka ai. Ioe. Talofa e. Ua fai ea faapea o le a? Ua fai ea faapea o le a? Ia lea la. Lea la. Lea la ua molia ma le afioga i le Minisita. E le toe foi lava sau tala a ou te faataua i latou e faifai mai itulau ia a le la itu. Toe fai. O le tou lava masani lena ma tou fia feola ai lava. Ae o le a agai sao lava se faamatalaga i mataupu nei. E ui ina oso le ogamanava si a tatou amio, tatou iloa le soifuaga. Ioe, o mea e oso faaogamanava, e le fua mai se fua lelei, ma e le fua lava. Ioe. Ae a oso i le mea e tatau ona oso ai i lona taimi sao ma lona taimi faatulaga lelei, e fua mai. A e totoa se laau e u i lalo lau ae u i luga le aa, e le ola. Ae a e tuusaoa i lalo le aa o le laau, e ola. Tuu i ai ma le faasusu, e ola. Ma e fua. E malie lou loto i le fua. Talofa e i le Matagaluega pele. Ua leai se faatuatuaina i le atunuu. Talofa e i nai alo ma fanau a Samoa o lo o galulue i le Matagaluega o Malu o le Malo. I latou o lo o faamaoni. O lea tatou te talanoa ia te i latou o faamaoni. I lo outou gapatia, i lo outou punouai, e tautua ma le faamaoni i si o tatou nuu. A o lenei e atagia mai. Ia, tatou talosia le masina o Me. Tele mea tutupu i le masina o Me. Tele mea tutupu i le masina o Me. Se i ai le tatou lulu, e te drive ai ma le tatou Hilux, po o le tatou taavale fou lele SUV lele, a, taavale fou lava, ma nisi o faailoga tupe tetele. Ae aua e se i tonu lava i le aso 9 o le aso fanau o si ou afafine. A o lumanai ai le aso sa o tina, o le isi lena mea e tupu ia Me. O le tatou lulu, o le aso sa faapitoa mo nai tina. O le faamasinoga o le sailiga o le amiotonu, pei ona i ai nei, ia Me o le tausaga lenei. O le a se isi mea o e manatua e tupu ia Me? E toe saili ai se tatou komesiga o le Matagaluega o Malu o le Malo. O mea na e tupu. Ia. Talosia. Talosia. Ia oo atu le masina o Me, ua akaaka mai se tulaga foi lele e faafiafiaina ai le atunuu. Ioe. Tulaga lena. Laauli a le Malietoa, Fepuleai, Lio Faataumalama, Lise, Samuelu, Sivai. Toaono i latou lea ua i lalo i le mataupu lea o le sailiga o le amiotonu, lea o le a valaau ia Me. Lea o le a valaauina ia Me. Si o tatou atunuu, aua ne i o tatou vaivai ai i le mataupu lenei. Faafetai i lo outou lagolago. Matauina foi i le po anapo i le faamoemoe pei ona i ai i Niu Sila, faamoemoe foi o le tofa ia Lio, aua lava lenei faamoemoe o le sailiga o le amiotonu. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu le lagolago. Faafetai foi i si uso ia Manatu Lelei i le aumaiga o nai a tatou live i le po anapo, faatumulia. Faafetai ia Savea, sia tamalii e milomilo lava i i le sailiga o le faamaoni o nei mea. Faafetai la tou lagolago. Samoa uma sa auai le po anapo i le faamoemoe lea. Le Atua o faamanuiaga e toe faatumu mea ua faagaogao ona o le tou lagolago i sia foi tamalii pei ona i ai lona faamoemoe i le po anapo, aua lava loia, aemaise o lea e loloma le apili a Lio Faataumalama e apili ai, a lea la faasao atu i i ma le tala a le ulu i pili lele, a le alii lele o Kanaka, lea la faasao atu i i lana tala. Fai mai e le mafai ona toe apili le mataupu ua uma ona aumai le faaiuga. Ia o le a faapefea la ona uu au titeli ma au laufali, a, ma au pusili, a o lea e te le o malamalama i se mea? Ua avanoa Lio Faataumalama e apili le faaiuga a le tribunal. O le tribunal ia o le suesuega faalolotoifale. A i ai se vaega e le faamalieina ai ia le o lo o molia i le suesuega faalolotoifale po o le faamasinoga faalolotoifale, e avanoa le faamasinoga o soligatulafono e faaoo i ai. E ese lava lou uu o tikeri, a laga e te le i faigaluega faapea. A, fai atu. E ese lava lou uu o le tikeri, a, le ulu i pili lele. E ese lava lou uu o le tikeri, ese lou iloa o se mea. Pe te uua le fia faailoga maualuluga, a e le galue ai i le mea lea, e te le iloa lava se mea. A pe leai la sou faailoga, ae ou te iloa se mea leaga sa ou i ai i i. Ioe, sa ou i ai i i. Lea la ua avanoa le tofa Lio e toe apili ai le faaiuga a le Tribunal i luma o le Faamasinoga o Soligatulafono a le atunuu. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faafetai i le tou lagolago Samoa. Ua leai lava se vaega e le tou te le lolofi ifo e lagolago pe a tou silafia o se mea aua le tulaga i le sailiga o le amiotonu ma le sailiga o le faatinoga o tiute ia tonu ma faamaoni. Ioe. Tulaga foi la lena e toe faamanatu atu ai le tatou lulu, a o lo o i ai pea tusi. Vaai ne i galo, lea ua amata le 2025, pe ia o le emo a le maka. Ioe. Pe ia o le emo a le maka le alu a le tatou tausaga lea la i ai. Sau avanoa aua le tatou lulu, o lou sao taua foi lea, aua le faamoemoe o le sailiga o le amiotonu. Lea ua seei ai ma le afioga i le Minisita po o le Taitaifono o tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le sa lea o lo o i ai i latou nei i le sailiga o le amiotonu. Ma e ua oo le taimi e tau ai le ata. Ioe, sou avanoa e te lagolago ai i le ata lea o le a tau. Ioe, ma o se tulaga lelei le faatau o sau tusi lulu po o sau ticket, ae le i o le taimi e sei ai le lulu. O nai vaega ia, si o tatou atunuu, faafetai tele i lenei avanoa ua tatou talatalanoa ai foi. Ia, tatou tatalo, le tatou tatalo fai faatasi, lau tatalo leoleoa, aua nai tamalii ua aafia i lenei mataupu. Le Afioga i le Minisita, Laaulialemalietoa, le Afioga i le sui usufono o Salega, le Afioga ia Fepuleai Faimatasua, le Tofa Lio, le Afioga ia Lavea, ia, tuafafine ia Lisa Smith, o le susuga po o le uso ia Samuelu Talofa e, ma si ona toalua ia Sivai. Aua ne i galo i a outou talosaga, le uso ia Samuelu o lo o i ai le toese. Tatou tatalo ia malupuipuia lona soifua, aemaise lona soifua maloloina. Ia i ai le filemu o le Atua i lona mafaufau, ma ia faalototeleina. Ioe, ma ia faalototeleina. Latou ia o lo o fesili i le tatou tusi lulu, $500 i le tusi. Lini sa ma se tusi lulu lea. $500 Samoa i le tusi, e 25 ona itulau. Nini, sosofinga ma se tusi lulu lea. A o le tau o le ticket, e $20 Samoa. Ioe, $20 Samoa. Sou avanoa i faailoga lelei, ae o lou sao taua lea mo le tatou faamoemoe. E tusi ngai lalo, moli. Lu mai tusi ngai lalo. Ia, e le o toe tele ni a tatou tusi, ne i e tuai, ioe, ne i e tuai, e le o toe tele ni tusi o i ai. E le o toe tele ni tusi o i ai. Tau o le tusi atoa le tasi, e 25 ona itulau lea i totonu, e $500 le tusi atoa lea. O le tau o le ticket e tasi, e fua i lau faasoa, e $20 le itulau. A 25 itulau faatele i le $20, ona maua ai lea o le tau o le tusi atoa e $500. Ioe, sou avanoa, lelei ona toe lau atu o tatou faailoga, ae mulimuli ai ou tano toe tuu atu i luga. Hilux double cab, 2.4 lita, o le fa uili, 2024 tausaga, le faailoga muamua. O le tuaiga mai le Esco Moto, o le SUV Race, 2024 tausaga. O taavale faailoga lona tolu, 30,000, lona fa, 24,000 tala, lona lima, 20,000, lona ono, 14,000 tala, fitu, 10,000, valu, 8,000, iva, 6,000 tala, 10, 5,000 tala, 11, 4,000 tala, 12, 3,000, 13, 2000 tala, 14, 1500 tala. Ma le tatou faailoga mulimuli e 15 ai faailoga, e 1000 tala. Sou avanoa lelei, tusi mai tua o le i lau itulau le messenger, ia ona faailoa atu laia lea po o le a. O le toatele o latou o lo o taaalo mai i tusi o lo o ia te au, o i latou e valaau mai atunuu mamao. Ia, Ninisa, ma le taato lea. O le tulaga la lea e i ai, ia, aua ne i outou popole faapea i le oo atu outou tickets. E uma uma lava ona send atu e Kota ia numera o tou tickets ma numera o le tusi, ia, ona fua lea i ai o a outou fuafuaga. Ua tou vaai mai, e uma ona ou tuua uma lava o tickets i totonu. Tala mai. Ia. E uma ou tuua uma tickets i totonu i le i teutusi nei. Ia, ona taatia lea ia te au. O tickets ia lea ua i totonu i i. Ia, o tou vaai. E tusi ai lava i luga le suafa o le tagata o lea ua uma totogi mai, a o lea tuu mai lava tickets ia i totonu. Aua e ave le tusi e sei ai le lulu. Ia, e uma la ona tuu i totonu tusi, ia tickets nei. A faapea e i ai se isi o lou aiga i Samoa nei e ke manao e faaoo i ai au tickets, tatou te felogogai lava. Ioe, ia na ave lea i o tickets ia. Ae uma uma lava ona ou tago send atu ia te oe numera o au tickets, e faigofie ai ona e iloa i le taimi e sei ai le lulu, aua e live atu foi i luga o upega tafailagi le seiina o le tatou lulu. Na ua i ai a tatou tusi lulu i Aukilani i le tatou TV o le Blue Wave, ia po o le tatou polokalame o le Tautai Ae ia Asiata, ia ma nisi o i latou o lo o faafesili i lo o i mea o lo o i ai tatou tusi, ia se i toe fesootai le Komiti e faailoa mai i latou o lo o i ai tusi i atunuu mamao. Ia a leai, ia e totogi mai lava lau tusi i Samoa nei ia Kota. Ia e tutusa lava le lulu na i ai le tusi na i fafo ma le lulu lea i inei. Ioe. Ia, lea la, e le o toe tele ni a tatou tusi o i ai. Ae i ai foi nisi o le atunuu o lo o valaau mai e taofi tusi. Ou te talitonu, o tusi ia e totoe ia, e le o toe atoa se 20. O e la nei e tuai, ia ona ae tusi mai tua le messenger, outou ia o lo o comment mai mo se tusi, ia, ae ona faailoa atu laia lea o le faiga e fai ai, pe lafo mai le tupe o lau lulu, aua le sailiga o le amiotonu. Tatou tutū faatasi, tatou te lagolago i le faamoemoe pei ona i ai. O le faamoemoe lenei, a maea ma manuia, e foi pea le viiga i le Atua, ae o se moemoe fou mo si o tatou atunuu. I le tele o faiga le lelei ma faiga piopio e le o manaomia e si o tatou atunuu i le taimi nei. Ia pei la o le tulaga lena, faafetai tele, faafetai ia te outou o lo o taaalo mai i a tatou lulu, ia, aua foi sou sao i le tulaga i a tatou faamoemoe o lo o i ai nei. Ae ou te talitonu ua faagata i i le tatou polokalame. Faafetai lava i si o tatou atunuu i le faatasi mai, le mafuta mai luga e le gata o le tatou itulau o le Facebook, ia aemaise o luga o le tatou channel o le YouTube. Faamolemole, share le tatou polokalame ia luga o le YouTube. Aua ne i e alu ese ma le YouTube ae ke le i oomi mai sau like, ioe, comment, share and subscribe. Like, comment and subscribe. Ia, pe a tou alofa ia Kota, a leai, papakiu loa Kota. Agalelei le Atua i nai a tatou faafeagaiga taulagi o lo o talai lona finagalo i so o se fatafaitaulaga, aemaise nai tinā ma tamā matutua, le mamalu ma le maave eseese o si o tatou atunuu faatasi mai. Faamanuia tele le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Tatou feiloai i le aso muamua, faaauau a tatou talanoaga masani. Ia, aua foi se tulaga e logo puialii ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai i nai a tatou sponsors, pei ona i ai le Aotearoa's Fashion, le Vaoto Valley Car Rental, o le Grace Rental, ia, ma le a le tatou moa Toga e pei ona i ai, ioe, le Precise Samoa. Faafetai i le susuga ia Mase, Josh Mase, ma le tatou Precise Samoa, ia, i le faataga foi o kota i luga o le tatou YouTube, ia, aemaise, ia, o nisi o tatou auaunaga o lo o fesoasoani mai, aua lava le tatou faamoemoe. Agalelei le Atua i faigamalologa o le afiafi, faasoifua ia, manuia le po.